Виҫӗ енлӗ хутшӑну: регионти влаҫ тытӑмӗсем, профсоюз организацийӗсем тата ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Республикӑри пӗтӗмӗшле лару-тӑру вӗсем килӗштерсе ӗҫленинчен нумай килет. Ҫак хутшӑнусене йӗркелесе пырас ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑвашрессовпроф ертӳҫипе Анатолий Коршуновпа ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Паян Чӑваш Енри ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑру ырӑ енне улшӑнать. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑх ҫулсерен 400 миллион тенкӗ укҫа уйӑрать. Ӗҫ вырӑнӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Иртнӗ ултӑ ҫулта производствӑра аманнисен шучӗ самай чакни палӑрать. Чӑвашрессовпроф профсоюз организацийӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн председателӗ Анатолий Коршунов ӗҫ сыхлавӗпе специалистсене кулленех вӗрентсе пынине палӑртрӗ. Пӗлтӗр кӑна 350 ытла специалиста ҫӗнӗрен пӗлӳ панине асӑнчӗ вӑл. Калаҫу вӑхӑтӗнче ертӳҫӗсем ачасен ҫуллахи канӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ.